Chistu è il cappello che mi regalarono dopo il terzo palazzo. Io... Maresciallo, buongiorno. Io sono maresciallo Buoninsegna in pensione, ho 45 anni, reparto 1, 2, 3, 7, 23, 45 matricola. Minchia, tu stu nomu novu, comu ti chiami? Semplicemente, dice. Chidda a matricola è. Sì, e tu mi mettu anticchia tranquillo. Lei, ho sentito che paga bene, diciamo, anche ai servizi d'ordine. Se sugnu carabiniere, quantu mi duna? 4 milioni e menzu ogni 3 misi. 4 milioni e menzu? Sì, 4 milioni e menzu ogni 3 misi pari, u ragionieri a chiamari, dopu u chiamu, picchì non mi ricordu. A so servizio comunque, qualsiasi cosa, se c'è cosa mi fa chiamare. No, non c'è niente, va di scala, accuminciaci di scala. Falle belle pulite, fammi vedere proprio la lucentezza e controlla se le sporca. Picchì mi incazzu ogni vota. Ogni vota io scinnu e viu, chi sacciu, una manata nô muru, a carta igienica strappata. Tu devi controllare e punire. E dare bastonate. E sia così, io farò quello che mi è stato ordinato, diciamo, che magari...